posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bonkhalidwe lero lino pa 18 November 2024 paja Bonkhalidwe mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First. Kodi lero a Bonkhalidwe zokhuza UTM convention imene idali kuzuzu ayankhulapo kuti chani? Takhalani pompo ndipo tamveserani kufikira kumapeto. Uthenga ochokera kwa munthu wopanga drama muno Malawi kupita kwa andale wonse makamaka a UTM amene anali ndi convention yawo dzulo kumzuzu, kunena kuti mundale mukamakhala muzikhala so humble. Delegate ndi woopsa kwambiri amene amavota ndipo samayang'ana kuti winako wampasa ndalama kapena kuti iyeyo ndi nkhalakale. Chimene waona mwana atayima ndi chimene akuona mkulu atakhala chimakhala chosiyana. Ndakhala ndikumanenapo ine mbuyo mukunena kuti inu akuluakulu a UTM mukhale osamala kwambiri, chifukwa ngati simusamala chipani chimenechi chikhonza kutha. Komabe ngakhale zili choncho nsanafike mkatikati mwa zimene zachitika kumzuzu, ndafuna ndichite congratulate onse amene awina. Tiyeni musangalale ndithu mwa responsibility, musasangalale mwa nyodogola anzanu, chifukwa amene muti muzamufune mawa simumuziwa. Ndatha kuona kunena kuti anthu almost wonse amene anayamba UTM 2017 kuzafika lero ambiri achosedwa pa mipando yawo. Mwina ngati asala motu mwina ndi awiri tikalonga ndi amakondi, koma the rest of the gurus atibulidwa kumafika ena pomapeza 22, ena 21, ena 26, ena 23, kusonyeza kuti makandidate onse amene amamenyana dzulo lija ena apeza mavoti 69 apita mavoti 69 apita kwa makandidate atatu. 600 chakuti apita kwa candidate mmodzi. Ndipo tikayang'ana mmene inalili political temperature, anthu ena ankazitenga kuti iwo ndi amene ati awine, koma akuluakulu a delegate ndi woopsa kwambiri ndipo wang'amba koopsa. Koma monga mmene ndanenera, tikuyenera kuti ife amene tawina tisasangalale mwa nyodogola anzathu, chifukwa tu every institution imayenera ikhale ndi institutional memory. Pamuzi pena paliponse pamayenera pakhale kuti aeni mbumba, popanda aeni mbumba pamuzi sipamakhala pamuzi. Nsima ukamaphika umayenera uziphikira mafuwa anyuwani samapsesa ndiwo. Choncho inu amene mwasankhidwa kukhala mipando yosiyanasiyana musataye anthu awawa amene alephera, chifukwa kunena chilungamo chake ndi ichichi. Chilungamo nchonena kuti msonkhano wa UTM popandapo Patricia Kaliati si msonkhano wa UTM popanda akambala, popanda amasangwi, popanda asaonda, popanda amayi makuta. Ndi msonkhano woopsa, chifukwa anthu sanga mabwerepo. Ndiye pakuyenera kuti inu amene mwagwa musakwiye, mukuyenera kuti mugwire ntchito ndi anzanu, kuti cholinga chokuti mzimu wa Saulo Chilima upitilirebe ndi kuchita rest in peace. Chifukwa kunena chilungamo chake cha chilungamo mmene zachitikira dzulo lija, ndiye kuti Saulo Chilima chatamukwirira, chifukwa mwina ena simmaona masomphenya. Saulo situ anali nafe limodzi nthawi yonseyi, koma ndi mmene zachitikira dzulo lija kuwaona akuluakulu ataphwafamuka, ataonana ndi uja amachedwa delegate ulibe chisoni. Pamene pajapo tamukwirira Saulosi. Iyi ndi ngozi inachitika pa 10 Juni, koma manda ngakhale analowa pa 21, koma kulowesesa kwa mmanda mwake kuti akapumule ndi dzulo lija. Ndipo inuyo mukuyenera musamale kwambiri
amene mwawina inuyo mukangopanga matukutuku sinditha kuonapo msonkhano pa Njamba, palibepo amasangwi, palibepo asaonda, palibepo akambala, palibepo amaikaliati. Sinditha kuona kuti zizakhala bwanji. Komanso kuti izi zachitika chifukwa cha mtima osamva, mtima walitima, kukhunuka ni makobiri, kuzitenga kuti ine ndafikapo. Delegate alibe zimenezo. Delegate samaona kuti ati uyu wandipasa 15 miliyoni kapena wandipasa 1 miliyoni usiku. Soka ilo ndipepese kwambiri kwa inu nonse amene mwalephera. Soka ilo mwale ononga ndalama zanu zambiri, nkuthekaso kuti ena anu nizangongole akatapira. Kutero kumene kwacha munkhawa zilibi kuti kodi abale ine nditali. Koma delegate ili likale phunziro kwa azipani ena AMCP amene mukusimbwa lero, AUDF, AFOD, RF, chipani cha PDP ndi zipani zonse mukhale ndi phunziro lalikulu pa zimene zachitikazi, muziyang'ane ndi diso lapasogolo. Kunena kuti kukhala muchipani ndi udindo kuti iwe ndiyo wankulu, si passport yopangira zachibwana. Delegate akazatuluka siku limenelo amazakubandula, kulibe kozo kuti ati uyu ndi wanyuwani, uyu ndi wakale. Chifukwa tu ena ankasamalika kunena kuti ife ndife akale sitingachosedwe. Awa ndi obwera kumene awa angobwera kuti basa azasokoneze UTM. Nde delegate tu wamutenga yemweyo osokonezayo amene siku lijapazana muli kuphwando atanyamuka kuti akapereke moni, pakana mabausa ananyamuka ndikukamugwira kwana kuti iwo kupanga kampeni. Ndiye ndi zimene zotu delegate walankhula. Mukoza kunamizira zambirimbiri kuti atibera ndi mmene zimakhalira, koma kuti ziyende bwino mungovomereza. Chifukwa ngati simuvomereza mabala angongole akatapira, nkhawa zanu zikoza kukubwereserani matenda. Izi ndi ndale, wina amawina wina amalephera. Ndipo muchivomereze kuti mwalephera basi tiyende ulendo wina. Komano mukanyanyala ndiye mumusira ndani, popeza chipanicho munayambisa ndi inu. Ndiye mukanyanyala mumusira ndani, mukuyenera kuti mumuthandize kabambeyo. Uchatima munena Zulu kuti bambe muaudio yanga ya Zulu kuti ndikungotha kumamva kuti bambe koma soka ilo kwa amene anasamba makwala. Delegate alibe ena anakachita kulowa musokano muja ku convention kujandia zinganga 8 wina kona iyo ena pakati ndikumavukuzira mavuo wao. Zulo lijanali kuenda site yonse ya Zuzu kunena kuti abale ndiwine ine pano azinganga zalepereka. Mulungu akachisonya chala icho achisonya, koma pempho langa ndilomero muzanyanyale iyayi. Koma akulu ndalama ndiye zapita. Ena jamma past 2 amanena kuti ndasa 25 miliyoni, ena 30 miliyoni ndikangoyimaliza kwa madelegate ndisankhidwe. Koma ndiye akuumbuzanitu, akung'ambulani apapa ndiye kuti ati aje nsima lero ndi mamuna, koma ambiri wasima sayiona. Ndikupempheni inu akabambe mugwire ntchito mosayang'ana munthu, mosayang'ana osasankha wina aliyense, even to reach out kwa amene alepherawo. Komanso tiathokoze amaikolosi atamva malangizo kunena kuti achimwene musapiteko kumeneko, kuina kwa inu ndi kuina kwanga, koma ndi mmene zilili zinthu chonde musapite. Chifukwa lero tizikanakhala zina.
kodi akanapitako kumeneko chemaikolo osamvera malangizo a m'bale wawo amene atakhala kuti iwo ndi president lero nditi ndichoye ndine na madrama nzawo akanakhala kuti kumeneko anapita ndikukapeza ka 11 legacy ija simunayione ikanaonongeka yayi zina kumamva malangizo awo amisala mawu aja amanena kuti tinkanena anasirira musizi lero tundizi amaikolo usi lero mbiri yanu mwayiteteza mukanakhala nawo mugulu limene lili lopeza ka 23 lopeza ka 22 ka 21 koma delegate ndiwoopsa kwambiri. Chonchoso inu akubanja kwa Chilima musasiye anawa okha nakuza ntupa chakunena kuti titeteze kwambiri legacy imene ya Chilima zikutengeraso inu akubanja mukangokhala ndikumanyoza ndikumakhala osatengapo mbali muziwe kuti zimene zizavuta kwambiri. Komanso mupange mapulogalamu okuti apindulire Amalawi. Ngati simukhala ni manifesto ya welfare ya anthu muziwe kuti mwathera pompo. Lero mwaona anzanu amene chiseko cha apana IMCP pano pati akufuna anamize anthu pa kampeni ikubwerayi kuti iwo sopano thumba la chimanga lizakhala pa 10,000 thumba la fertilizer 9,995 komanso atazakhala ndi mafuta apena paliponse a galimoto ngambwingambwi. Awa ndi mamaviya koma amwene chala agweza muvuta munthu onama ngati amene ine zinamuonepo pakali panopa ulonkhani yanifi yomweyi tapita ni kumponera mukaone munthu ina mukamfufuze munthu ina ochedwa Banda amene anakhulupiridwa kwambiri ndi nifi akungotenga ngongolezi akumapasa azing'ono wache azizukulu wache azimbu yake anthu amene anapanga za nifizo anapanga ngakhale training iyo oro 50 kwa jasanambe yayijapo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti zinthu zathu kuno ku Malawi china chilichonse timachilowesa ndale kulandira chimanga chimene chaboma akulandira ndi MCP okhaokha zinalowa ndale. Fetereza yemwe yakukaniza mwenyeyi akapasa matumba 100 matumba amene aja kupita kwa azibale awo. Ndalama zimene zantukula pakhomo zikupita kwa azibale awo. Ma ministers akumapereka list ya anthu onama inayo akuziwa kuti tikukafuna tikalandire inde ndalama zimenezi koma ndalama zi sizikupita kwa anthu ma beneficiaries zikupita m'mathumba mwathu. Moti ndalama za nifi zabedwa koopsa kuzera ku makhadi azanzika anthu akungopezeka nawo ndikumanamizidwa kuti mutipase zanzika zanu tikupasani nifi jayasanduka ya ndale sopano. Choncho awawa chiseko cha apana ndipo palibe amene akuwafuna. Usiku nditagona ndinaona nsonkhano umene ukuchitika wa daladala ochokera ku bungwe lina la NRB komanso la meki ndi ma stakeholders komanso IMCP akuluakulu atapangana kuti tiyeni tiyapusise anthuwo tiyayitane ku stakeholders meeting ndiye tikakhale ngati tikuwalankhula za machini komanso za mmene yazayendere kalembera ameneyi ndi zisankho kuti iwo akhulupirire kuti mathematics sichobera ndipo anthu azakhulupirira. Ndinaona ndithu nsonkhanowo ukuchitika ndithu lachiwiri la mulungu umenewo koma ili filimu kunena kuti akufuna akatenge mabishopu mapastors akuluakulu ochokera ku zipani ma CSOs ndi anthu ena onse amene amapanga nawo ngati ma stakeholders kumene koko akabwatike boza ndi cholinga kuti anthu akhulupirire kunena kuti si mathematics yobera koma mulunguyo akundiuza kunena kuti iwe amene uli wosusa iwe komanso wopemphera kwambiri iwe ukakalolera zopusa zangati izi mwathera pompo chifukwa mulungu akundionesa usogoleri wina wakale. Usogoleri wakale ukubwera ndithu pa mpando ukubwerera. Usogoleri wina umene unachosedwa mwankhanza ndi mademo mulungu akundionesa ndithu munthuyo akubwerera pa mpando
koma akundiuza kunena kuti mumuuze akalamula zaka zochepa asire anyamata. Komatu musapuse ku meeting imeneyo, akukuna mizani, akundiuza kunena kuti mukalolera kuti zimenezi zikhalepo muziwe kuti malephera, musalole koma mulole za manyo, chifukwa ndalama zinagulwa machiniyo ndi za Malawi. Munthu amakhoza kukhala woyembekezera nzimayi kwa mezi 9 koma ndikukabereka mwana wokufa. Chimozimozinso machini amene akhoza kusiyidwa pambali, koma Mulungu wemoyo akundichita uoni kuti uthenga ungati simumva, siku la chisankho muno Malawi muzavuta. Ndangofuna ndikuuze ndi zimenezo. Choncho wa UTM ndibwerezenso, palibe amene amaphika nsima opanda mafuwa. Izi muziziwe, mafuwa anyuwani samapyesa ndiwo. Nangokuuza ndi zimenezo. Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kalindo lero lino pa 18 November 2024. Kodi pa zomwe ayankhula Kalindo inu maganizo anu